Bonjour à tous, c'est EN R1D A, comme vous le savez, et on se retrouve aujourd'hui pour une nouvelle vidéo, la 4e. Donc, encore en recherche des instructions dans une map que j'ai déjà faite. Donc j'espère que la prochaine vidéo, je pense que ça sera une domination avec en jouant avec le MP5K silencieux avec le couteau tactique pour secondaire. Voilà. J'ai pensé à ça, mais je pense aussi à poser des bonnes dominations. Avec le plein de parties, sans doute. Que des mauvaises parties. Prochainement. Donc là, je vais faire deux mauvaises parties en France, je suis considéré. Moi aussi, je vais faire un match de vidéo quand il vient de commencer là. Getting started. Préparez-vous pour la manche suivante. Bon, pour l'instant ça commence bien. Pour l'instant ça commence très bien, on peut dire même. Je suis du 1-0, mais la première équipe que j'ai fait c'était en B5. J'espère que je peux me rendre la partie. Non! Je suis mort, malheureusement. Je ne voulais pas mourir. Et mon défi, c'était pas le défi, c'est je ne voulais pas mourir de la partie chez moi. Et je me suis fait suivre, malheureusement. Et c'est même ce qui arrive à tuer l'autre et ça. Et il n'y a que des mouvements, il y a une équipe commence, patate, interroge sur un bouclier. Attention. Un net shot. Recherche et destruction. Détruisez l'objectif. Pas mal. Préparez-vous pour la suivante. Mi-temps. Elle dit fait dans les prénoms. Recherche et destruction. Défendez l'objectif.
Hey, John is top safety. On a perdu cette manche, mais ce n'est pas fini. Préparez-vous pour la suivante. Regardez-les. Recherche et destruction. Défendez l'objectif. Drone ennemi repéré. Voilà. La vidéo s'achève sur un 7-4. Donc j'espère que la vidéo vous plaira. Et n'oubliez pas de m'envoyer vos colis pour le clip du jour. Merci.